السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا مهسكاليان بابا إبو رحمكم الله الحمد لله Pagi kita lanjutkan pembahasan pada bab yang sudah kita pelajari sebagiannya pada ba'dal Ma maghrib tadi malam yang terakhir kita bacakan tentang buah hasil dari orang yang disebut awliya Allah atau wali-wali Allah atau orang-orang yang mendapat kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis tersebut dikatakan saya bacakan dari awal Man adali waliyan faqad adantuhu bil harb Siapa yang memusuhi kekasihku maka aku umumkan perang dengannya. Wama ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabbu ilayya mimma iftaradtu. Mimma iftaradtu 'alayhi. Tidaklah seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan yang wajib-wajib atau lebih aku sukai dari yang wajib-wajib wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba dan tidaklah seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan yang sunnah-sunnah hingga aku mencintainya fa idza ahbabtuhu dan jika aku mencintainya fakuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih dan akulah yang menjadi pendengarannya wa basarahu alladhi yubsiru dan aku yang menjadi penglihatannya. Ini yang sudah dijelaskan tadi malam bahwa pendengaran dan penglihatannya mendukung keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Seolah seakan-akan ketika dia mendengar kata Allah aku menjadi pendengarannya. Jadi Allah Subhanahu wa taala memelihara pendengarannya sehingga dia hanya mendengarkan sesuatu yang baik yang mendukung keimanannya sehingga memelihara kecintaan Allah kepadanya dengan kata lain yang dia dengar tidak merusak cinta Allah yang ada padanya sehingga cinta dicabut dan tidak lagi dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala oleh karena itu saya sebutkan tadi malam seandainya dalam perjalanan keislaman kita kita sudah melakukan apa yang diperintah yang wajib. Lalu alhamdulillah kita coba terapkan apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnahkan. Namun terkadang masih ada hal-hal yang kita dengar, yang kita lihat yang tidak dibolehkan oleh agama, maka segeralah kita mohon ampun kepada Allah ada yang kurang atau mungkin kualitas amal kita baru di tingkat standar kelulusan kita mohon ampun. Tidak malu untuk mengakui kita berada di standar mana. Untuk mengetahuinya, kita lihat dua hal tadi, pendengaran dan penglihatan. Kalau yang kita lihat masih ada pada hal-hal yang dilarang agama, maka segera mohon ampun pada Allah. Apa yang kita dengar atau mendengarkan sesuatu tetap asyik pada hal-hal yang dilarang agama maka segera mohon ampun kepada Allah SWT kemudian berikutnya wa allati yabtishu biha dan aku menjadi tangan ketika digunakan untuk memukul atau ketika tangan digunakan aku jadi tangannya artinya apa saja yang dia kerjakan apa saja yang dia lakukan selalu memelihara kecintaan Allah kepadanya atau mendukung keimanan dan ketakwaannya. Warijlahu allazi warijlahu allati yamshi biha dan menjadi kakinya ketika dia arahkan langkahnya ke ke satu tempat atau akulah jadi kakinya ketika dia ayunkan kakinya. Subhanallah. Selalu Allah pelihara dia ke mana dia pergi. Seandainya dia akan pergi ke tempat yang Allah murka, Allah akan tahan. Dan itu terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa jahiliyah. Pada masa sebelum beliau diangkat menjadi nabi, tapi beliau adalah kekasih Allah yang dipersiapkan. Ketika beliau duduk bersama temannya, dari kejauhan terdengar ada sesuatu keramaian dengan adanya lampu di malam hari. Kata Rasulullah, "Apa itu? Ayo kita lihat." Belum sampai di tempat beliau ketiduran. Tidur sampai pagi sehingga beliau tetap dipelihara oleh Allah tidak mendengarkan acara musik Arab jahiliyah yang dengan adanya tarian-tarian. Dipelihara. Kita tidak berharap terpelihara seperti Rasulullah terpelihara karena mungkin tingkatannya beda. Bukan mungkin sudah pasti ber berbeda. Namun pemeliharaan Allah terhadap semua hamba yang dicintainya sama hanya tentu memiliki tingkatan yang berbeda. Dan saya sampaikan waktu itu kita umat Islam Indonesia ini membutuhkan lebih daripada yang lain di negara lain terhadap pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala pada telinga atau pendengaran, penglihatan, tangan dan kaki. Sebagaimana Syekh Abdul Razak bin Mohsin al badr pernah mengatakan sambil bersedih sungguh berat saudara kita di Indonesia untuk bisa mempertahankan keimanan dan ketakwaannya karena demikian banyak dan luas godaan pandangan dan penglihatan di Madinah di Mekah subhanallah untuk hal-hal yang kita hadapi di Indonesia tidak ada wanita semua tertutup dan tidak ke mana-mana pergi sebagaimana kita kejadian kejadian yang bersifat pornografi apa semua tidak ada tidak tampak wallahu alam kalau di rumah itu lain mungkin saja terjadi tapi yang umum di tempat yang seperti kita tidak ada artinya kita lebih banyak menghadapi hal-hal yang menggoda iman dan ketakutan kita dari sisi apa Pak pendengaran penglihatan ke mana Bapak pergi kemana kita pergi selalu tertantang untuk bersikap seperti orang yang dicintai Allah SWT menundukkan pandangan tidak mungkin karena anda harus melihat depan dalam kendaraan melihat ke depan kita lihat berbagai macam pandangan yang pasti merusak pandangan jadi pada saat itu kita darurah maka ucapkan istighfar jangan menikmati pemandangan Artinya kita akan lihat pakaian, lihat cara orang berpakaian dan lain sebagainya yang membuka aurat. Kita lihat orang melanggar aturan Allah, tapi kita tidak bisa menegurnya. Hari Jumat semua orang sudah di masjid, ada orang yang berngobrol, nongkrong satu tempat dan Muslim. Hari Ramadan, puasa Ramadan, ada orang yang asyik tidak puasa. Ini pemandangan-pemandangan yang menantang. Kalau kita celah hina dia, maka kita sama dengannya. Tapi kalau kita ridho saja, kita juga sama dengannya. Berarti ada sesuatu yang harus dirubah, yaitu perasaan dan pikiran kita tidak setuju dengan pelanggaran dan itu merupakan iman yang paling rendah. Tapi tetap disebut beriman. Mencegah dia iman tertinggi, menasihati dia iman menengah. Tidak setuju dengan apa yang dia lakukan dari perbuatan haram itu tingkat rendah tapi saya bilang kemarin standar kelulusan 5,6 tidak ridho nah, begitu dia ridho ah sudahlah dia kan manusia masing-masing aja langsung turun dan tidak lulus merah karena Rasulullah mengatakan wa dzalika adhaful iman tingkat iman terendah adalah seseorang tidak setuju melihat ada orang melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak setuju, tidak sependapat, itu salah. Artinya kita tetap mengatakan apa yang Anda lakukan itu salah. Di mana? Di hati. Nah, kalau kita ridho, maka kita sama dengannya. Kalau kita mencelanya, kita sama dengannya. Sama. Atau kita menggibahnya, kita sama dengannya. Berarti tidak ada sikap seorang muslim pak Kecuali satu Melihat kemungkaran Mencegahnya Kalau mampu Kalau tidak mampu Menasihatinya Tidak mampu juga Ingkari di hati Man yu'minu billahi wa bil Man ra'a minkum mungkaran Fal yugayyir biyadih Siapa yang melihat kemungkaran dari kalian Cegah dengan tangannya Ini tingkat yang luar biasa Umar bin Khattab, Abu Bakar dan semuanya. Dan mungkin wallahu alam di, zaman sekarang pun ada yang mampu punya kekuasaan, punya power dan lain sebagainya. Fa in lam yastati fa bilisanih. Jika tidak mampu pada tingkat yang tinggi ini turun dengan kata. Sekarang dengan kata ini bisa di dengan SMS, dengan WA, dengan surat, dengan apa saja bisa kita sampaikan kepada saudara kita yang melakukan kemungkaran, tidak bisa juga turun ke bawah yang masih selamat. Ingkari dengan hati, lalu doakan mudah-mudahan dia berubah. Nah, itu terjadi sama pemerintah kita sekarang. Pemerintah kita mungkin mungkin melakukan banyak kekeliruan kesalahan. Kita mau cegah tidak mampu. Kita mau nasihati kita tidak punya akses ke sana. Bagaimana caranya sesuatu yang salah kita ingkari tapi doakan beliau, doakan mereka agar Allah berikan petunjuk dan menjalankan ajaran ini. Bukan mencela. Apalagi kita jadikan sebagai bohon bahan obrolan atau materi ceramah dan lain sebagainya. Tidak benar. Yang benar adalah kita ingkari kalau dia berbuat salah dan kita doakan mudah-mudahan Allah berikan bimbingan. Inilah jarur ahlus sunnah wal jamaah yang jelas. Jelas ya? Nah, kemudian ini tingkat pertama. Artinya ini tingkat yang menengah ke bawah. Yaitu Allah bimbing orang yang dicintai dengan menjaga pendengarannya, penglihatannya, tangan dan kakinya. Kalau ini sudah subhanallah orang sudah mencapainya dalam waktu yang cukup lama, terus kemudian dia istiqomah dan meningkat kualitasnya, dia naik ke tingkat yang tertinggi. Ini tidak banyak yang berbicara pun tidak berani mengatakan ABC apalagi dirinya. Tapi yang jelas tingkat ini tingkat yang tertinggi. Apa itu? Wala in sa'alani la'u'tiyannah. Kalau sudah memiliki level tadi kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Allah berfirman jika dia minta langsung ku beri Subhanallah. Apa yang kalau dia minta ada berapa kata penegas dalam bahasa Arab takkid tu lam takkid sama nun at-taukid al-musyaddada dikatakan wala in sa'alani jika dia meminta kepadaku la la ini menunjukkan pasti betul-betul ditambah lagi nun di belakang bertasdid untuk menunjukkan betul-betul la utiyannahu sungguh betul-betul pasti aku berikan nah di sini kemudian ulama memberikan rincian yang dimaksud pasti diberikan itu ada tiga jenjang langsung artinya directly tidak ber, tidak berjarak langsung. Kemudian yang kedua langsung tapi menurut hikmah yang Allah ketahui kapan tepatnya orang ini diberikan. Saya berikan contoh yang umum yang sering membuat orang kecewa kepada Allah Subhanahu wa taala wal kita mohon perlindungan jangan sampai begitu. Ada orang meminta kepada Allah sesuatu dia sudah menjalankan segala hal yang menjadi syarat orang berdoa. Tidak dikabulkan pada masa yang dia inginkan. Kemudian berselang berapa lama dia tidak meminta. Kemudian Allah berikan. Kemudian muncul ungkapan dulu pas saya minta berdoa tidak dikasih. Pas sekarang saya abaikan dan minta malah dikasih. Gimana tuh ini? Ini kalimat orang yang tidak memiliki kepercayaan penuh bahwa Allah telah berjanji dan tidak akan mengingkari janji. Begitulah memang Allah Subhanahu wa taala karena Allah mencintai maka Allah berikan apa yang kita minta pada saat-saat yang memang layak dan cocok dan itu hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin yang kita minta dahulu waktu awal menikah Allah tidak kabulkan, Allah kabulkan pada saat kita sudah tua Lalu muncullah syaitan dalam diri kita mengatakan apa? Wah, sudah tua baru dikasih. Tapi itu salah. Masih ingat Nabi Ibrahim? Dari baru menikah beliau minta anak. Demikian pula Imran. Tapi Allah kabulkan Nabi Ibrahim punya anak sudah tua renta di atas 80 tahun. Istrinya sempat mengatakan ajus wanita tua melahirkan beliau ketawa apa kata malaikat yang diutus kamu merasa aneh dengan ketetapan yang Allah tetapkan untuk kalian baru mereka sadar apa kata kita coba umur 25 menikah ingin punya anak Allah kabulkan umur 75 harusnya sudah ngendong anaknya cucu apa namanya pak cicit cicit ya Ketika saya gandeng anak saya yang ketiga Ada orang bilang Cucunya ke Pak? Masya Allah Ini saya yang kelihatan tua Atau layaknya memang seumur segitu kita sudah punya Cucu Begitulah Pak Pengkabulannya itu Allah yang menetapkan Dan Allah yang mengetahui Kapan apa yang kita harapkan itu dikabulkan Ini jenjang kedua Jenjang ketiga Allah kabulkan Lalu Allah simpan di akhirat. Nah, nafsu kita berkata apa? Oh, saya kan maunya di dunia ini. Kalau udah di akhirat nanti kan nah, apa? Kan apa? Apa kannya kalau di akhirat? Ada sebuah riwayat. Saya lupa siapa yang meriwayatkan. Yang kurang lebih artinya, ketika seorang hamba diperlihatkan perolehannya di akhirat begitu banyak. Dia tidak tahan dan tidak mengatakan ya Allah dari mana ini semua? Kok banyak sekali? Kemudian Allah berfirman kepadanya, "Inilah doa-doamu di dunia yang tidak dikabulkan." Maksudnya belum dikabulkan di dunia, disimpan. Subhanallah, gembiranya orang pada waktu itu. Nah, oleh karena itu berdoalah yang banyak. Kalau Allah kabulkan di dunia, alhamdulillah. Kalau Allah simpankan di akhirat, subhanallah itu lebih baik. <tuh> Kita jauh lebih membutuhkan akhirat daripada dunia. Tapi terkadang Allah berikan juga di dunia dan melimpah di akhirat. Nah, ini janji kepada orang yang beres urusan wajibnya dan ada urusan sunnahnya. Artinya dia betul-betul menjaga yang wajib dan berusaha mengisi seluruh lerung kehidupannya itu dengan yang sunnah. Dia menikah, dia tanya apa yang sunnah. Dia melahirkan, dia tanya apa yang sunnah. Ada yang meninggal, dia tanya apa yang sunnah. Dia safar, dia tanya adakah sunnah. Dia bekerja, adakah ajaran sunnah. Dia berzikir, terus semua. Setiap orang muslim ketika selalu bertanya Adakah sunnah dalam masalah ini? Kalau ada dia kerjakan Kalau tidak, tandanya tidak disunnahkan Tandanya tidak diajarkan, tenang saja Tidak perlu mencari selain apa yang diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Disitulah orang mulai mendapatkan janji ini Pertama apa tadi? Allah bimbing pendengarannya Bimbing penglihatannya Bimbing tangannya dan bimbing kakinya Kemudian yang tingkat yang betul-betul spesial VIP. Apa yang dia minta diberikan. Yang kedua, wala in ista'adzani la'izannah. Kalau dia minta perlindungan, maka Allah beri perlindungan. Coba Bapak bayangkan tingkat kewajiban yang mendatangkan perlindungan ini satu saja. Ada hadis Dulu pernah kita pelajari pada bab memuliakan muslim dan haknya. Kalau yang dulu hadis 232, kalau di depan nanti ada pada bab berikutnya nomor 389. Jadi yang punya bukunya dilihat nomor 389 sama dulu 23 232. Dari Jundub bin Abdullah radhiyallahu taala anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sallaa" salat subuh fa huwa fi zimmatillah ta'ala siapa yang salat subuh berjamaah maka dia berada dalam tanggungan Allah subhanahu wa ta'ala subhanallah dalam apa pak tanggungan fala yatlubannakumullah min zimmatihi bi syai jangan sampai ada di antara kalian yang dituntut oleh Allah karena melawan perlindungannya atau melawan jaminannya, tanggungannya. Faman yatlubuhu min dimmatihi bi yudrikhu. Siapa saja yang terkena tuntutan Allah karena melanggar tanggungannya itu, pasti Allah dapat mencapainya wa yakubbuhu ala wajhi fi nar jahannam lalu akan dicelungkupkan dalam neraka jahannam. Apa maksudnya, Pak? Di antara ulama yang menjelaskan hadis ini mengatakan yang dimaksud adalah seorang hamba yang sudah melakukan solat subuh berjamaah maka dia ditanggung oleh Allah untuk dilindungi, dijaga dan dipelihara. Lalu siapa yang berani mengganggu orang ini karena dia menjadi kekasih Allah maka orang ini kata Allah pasti akan dituntut oleh Allah. Kenapa? Telah berani mengganggu orang yang ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Bagaimana coba? Kemudian kalau tetap dia ganggu, tetap dia zalimi orang yang sudah ditanggung oleh Allah keamanannya, maka Allah akan masukkan dia ke neraka jahanam. Hati-hati. Di setiap orang yang sudah bapak tahu solat subuh, ini pertanda bahwa subuh yang terbaik termasuk juga zuhur, asar, Maghrib Isya, kemudian yang sunnah-sunnah yang lain. Ini yang disebut dengan orang yang bertakwa dan terus melakukan kebaikan, dia dalam tahuan Allah. Disebut di surah uh, An-Nahl 128. Surah An-Nahl 128. A'udzubillahilasyaitanirrajim. rajim uh, Inna Allaha ma'al ladhina attaqaw Walladhina hum muhsinun Sesungguhnya Allah tetap bersama orang yang bertakwa Dan orang yang selalu melakukan kebaikan Dalam tafsir disebutkan Dalam tafsir As-Sa'di Bahawa orang bertakwa adalah yang menjalankan kewajibannya Sedangkan muhsinun adalah orang yang berbuat ihsan Nah, kemudian di hadis tadi aku menjadi pendengarannya dan seterusnya itu dikatakan oleh pensyarahnya bahawa ini tingkat ihsan. Kalau kita pertemukan tafsir as sadi Syekh Abdul Rahman as sadi dalam tafsirnya dengan syarah Syekh Utsaimin dalam hadis tadi, maka subhanallah. Allah bersama orang yang bertakwa menjalankan kewajiban. Wal ladzina hum muhsinun melakukan apa? Sunnah. Orang bertakwa menjalankan kewajiban, orang yang menjalankan sunnah muhsinun. Berjanji Allah, Allah bersamanya. Nah, tentu ini amat sangat menggembirakan Pak Subhanallah. Tinggal kita, Alhamdulillah. Bayangkan orang yang siapa saja solat subuh, maka dia berada dalam tanggungan Allah. Lalu Allah tunjukkan perlindungannya kepada orang ini. Yaitu siapa yang mengganggu Siapa yang mencelakai, menzalimi, mencela dan apa saja yang berkaitan dengan orang yang salat subuh ini, kata Allah, Allah akan menuntutnya kelak. Lalu kalau Allah sudah menuntut seorang, tidak ada yang lolos. Kemudian dimasukkan ke neraka jahannam. Bagaimana kira-kira orang yang suka mencela saudaranya? Pada saudaranya sudah salat subuh. Bapak pernah mendengar Khilafah Umayyah? Pernah Pak ya? Salah satu yang terkenal yang paling membangkang dan paling suka membunuh kaum muslimin disebut dengan Hajjaj. Pernah dengar Pak ya? Alimah Hajjaj bin Yusuf. Ini gubernur yang pernah membunuh ulama karena siapapun melanggar disikat. Tapi ketika ada orang yang datang mau dihukum di hadapannya karena melanggar, melanggar yang tidak sesuai dengan syariat, yang melanggar atau melanggar sesuatu yang dia tidak suka, bertentangan dengan apa yang dia tidak suka, dihukum. Setiap orang datang ke rumahnya dia tanya, tadi kamu solat subuh berjamaah? Dibilang iya, bebas. Coba. Kan dia tahu hadis ini. Dia takut tidak mau dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Padahal dia melakukan berbagai hal yang buruk-buruk dibanding khalifah atau gubernur lainnya. Tapi satu yang dia paling takut takut dituntut Allah SWT karena melanggar atau menganiaya orang yang ada dalam tanggungan Allah SWT jadi dia tanya tadi kamu sholat subuh dia bilang iya, kalau gitu bebas tapi bilang enggak, dia hukum Loh, dia kan gubernur dia menghukum bukan karena aturan hukum tapi pribadi hal-hal yang dia tidak suka lihat sehingga ulama yang memberikan arahan, memberikan fatwa, tidak dia sukai, dia bunuhnya juga. Dan inilah prestasi yang paling buruk dalam khilafah Umayy, Umayyah. Dan semua orang kenal. Tapi Subhanallah, ada ulama yang solat di belakangnya, bahkan tabi'in tetap solat, tidak berani berontak. Kenapa tidak berani berontak? Dia karena memang dia pemimpin yang masih melakukan syarat-syarat seorang pemimpin tidak boleh diberontak. Syarat utamanya kata Rasulullah, ma'akoh ma'fikum musallah selama dia masih solat. Dia sabar. Dia masih memberikan hak-hak orang untuk menjalankan kewajiban kepada Allah. Perilakunya buruk itu urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Selama dia masih salat, membiarkan orang salat, membiarkan orang menjalankan kewajiban, maka kita sabar itu aturan dan para ulama waktu itu tidak berontak kepada hajaj baik kita kembali kepada materi ini luar biasa Allah berikan hal-hal yang luar biasa kemudian hadis ini juga pernah kita sebut dahulu hadis berikutnya pada bab ini itu dari Abu Hurairah juga radhiyallahu taala anhu yang diwayatkan Bukhari Muslim dan lainnya yakni muttafaqun alaih jadi kalau muttafaqun alaih tidak mesti hanya Bukhari dan Muslim saja arti disepakati oleh ulama ahli hadis Bukhari Muslim dan lain sebagainya namun yang paling sering disebut muttafaqun alaih Bukhari Muslim sepakat atas kebenaran hadisnya hadis ini sudah mungkin tiga kali saya sampaikan dan jangan menghitung berapa kalinya sudah paham atau hafal atau senang tidak kita mendengarnya diulang-ulang kembali Inna Allah iza ahabb al-'abd nada Jibril. Jadi, hadis ini disepakati kesahihannya. Kalau Allah mencintai seorang hamba, nada Jibril. Masih ingat, Pak? Allah memanggil Nabi Al memanggil Jibril alaihissalam sebagai uh, general manager seluruh malaikat JM-nya Qala inni uhibbu fulanan fa ahbibhu Aku mencintai fulan maka cintailah olehmu wahai Jibril fa ahbibhu Jibril Fanada fi ahli as-sama lalu Jibril setelah mencintai orang itu karena Allah mencintainya Jibril memanggil seluruh malaikat di langit dan mengatakan inna yuhibbu fulanan inna allaha fulanan fahibbu Allah mencintai fulan maka cintailah oleh kalian semua maka seluruh malaikat juga turut mencintainya fayudu lahul qabul fil ard lalu orang ini diletakkan qabul qabul ini bisa berarti diterima doanya yang kedua dia disukai oleh banyak orang disenangi karena kebaikan karena perilaku dan keislamannya. Nah, jadi ini bisa menjadi tanda indikasi kalau kita taat melaksanakan perintah Allah dan dapat juga melakukan yang sunnah, kemudian orang kebanyakan senang sama kita bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti senang beri ukuran tidak membenci kita. Itu ukurannya. Nah, kalau orang membenci kita karena kebenaran itu lain hal, lain hal. Misalnya, orang tidak suka orang salat. Bapak salat dibenci bukan itu ukurannya. Kalau dia benci kebenaran, bukan benci kita. Soalnya kita berhenti melakukan kebenaran, dia akan mencintai kita. Orang lain yang melakukan kebenaran tadi akan dibenci juga. Jadi bukan orangnya, tapi memang membenci kebenaran. Yang dimaksud adalah orang yang sama-sama baik, dia juga seperti kita sekarang jamah Al-Furqan, Alhamdulillah Kalau kita saling menyukai, saling Mencintai dan senang Kepada orang, tanda Tanda Tapi sebaliknya diriwayatkan lafad muslim Di bawahnya, tadi Bukhari muslim ada Di bawahnya muslim mengatakan Yang sama cuma ada tambahannya Ida abghadallahu ahadan nada Jibril. Begitu pula sebaliknya, kalau Allah membenci seseorang, tidak suka kepada seseorang, juga Allah memanggil Jibril sebagaimana proses tadi. Semua malaikat turut membencinya, lalu Allah jadikan di bumi dia orang yang paling dibenci. La ilaha illallah. Tentu ini tidak semua orang, Pak. Tapi kita dapat melihat ada orang subhanallah secara keagamaan dia ahli Secara kedudukan dipandang dia orang terhormat tapi mayoritas orang membencinya. Apa yang membuat orang benci? Entah karena mulutnya tak terjaga, entah karena perilakunya bertentangan dengan ilmunya, entah dia mendukung kelompok yang dibenci Allah dan lain sebagainya. Sehingga ya Allah. Tapi janganlah turut-turut Pak ya mencela orang. Kalau kita melihat apa namanya? penulis aktif di YouTube di mana ketika berhadapan dengan tokoh yang dibenci ini itu kalimat-kalimat kebenciannya luar biasa bukan karena kebenarannya tapi ada juga sebaliknya orang membenci orang yang berada dalam kebenaran kalau ini bukan ukuran Pak dari zaman Nabi Nuh terus ke bawah sampai Nabi Isa sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membenci kebenaran orang-orang itu sudah biasa. Nabi Muhammad disebut gila. Nabi Muhammad disebut tukang sihir. Nabi Muhammad disebut ingin menjadi raja. Sudah banyak. Ukurannya bukan itu. Yang jadi ukuran adalah membenci karena memang dia tokoh orang yang dikenal tetapi dibenci karena perilakunya. Karena ucapannya dan lain sebagainya dan betul-betul dibenci. Solatnya bagus, ilmunya juga banyak. Tapi keangkuhan dan kesombongan dalam dirinya yang tidak membuahkan kebaikan membuat orang benci. Ei, nauzubillahi min pak. Jadi kalau bapak rajin solat subuh, tetap mengucapkan salam sama orang. Ayah pak masjid. Ternyata bapak dibenci itu tidak masalah. Itu sudah dari dulu orang benci kepada kebenaran. Paham Pak ya? Bukan itu ukurannya. Tapi kalau kita sholat, rajin baik sama orang, tapi mulut kita mencela orang, perilaku kita meremehkan dan merendahkan orang. Kemudian di kantor kita terkenal orang suka bolos, suka menilap, apa menilap itu Pak? Suka mengambil yang bukan hak di kantor, sering menghabiskan pulpen, sering menghabiskan spidol, lim dibawa pulang, penggaris kantor dibawa pulang, pupuk dikeresek untuk rumahnya. Nah, kalau ini yang dilakukan Pak kemudian orang benci, memang itulah yang dimaksud. Kalau salat saja rajin, kalau begini saja rajin, tapi nah, ini yang jadi pembenci itu salah. Itu ukurannya. Tapi subhanallah kalau orang tidak suka pada kita karena kita rajin menjalankan agama, rajin menjalankan kewajiban dan sunnah, tidak masalah Pak. Itu resiko dari dulu. Yang kita maksud ini yang tidak selaras antara kebaikan yang dia lakukan dengan perilaku yang dia perlihatkan. Dan itu mendatangkan kebencian, ini yang dimaksud. Karena pasti Allah membenci orang yang begitu kan? Allah tidak suka. Allah tidak suka kepada orang yang menjalankan kewajiban tapi juga rajin menjalankan kemungkaran. Allah tidak suka. Maka karena Allah tidak suka, maka dipanggil aku tidak suka orang itu. Nauzubillahi min zalik. Semoga Allah lindungi kita jangan sampai berbuat keburukan sampai Allah membenci kita. Apa caranya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Segera berbuat kebaikan setelah kita berbuat keburukan karena kebaikan itu akan segera menghapusnya. Kemudian yang kedua, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Berakhlak yang baiklah kepada sesama manusia, bukan hanya sesama muslim, sesama manusia, siapa saja. Tetap kita berakhlak yang baik, itu juga akan memperbaiki atau menghapus kesalahan yang sudah kita kita lakukan. Ini subhanallah. Nah, kemudian kalau orang sudah mengeluarkan diri daripada yang sunnah sebagaimana tadi malam saya sebutkan kalau orang berani meninggalkan sunnah karena benci pada sunnah maka tidak lama lagi dia juga akan murtad dari agama kalau sekarang kita lihat begitu Pak orang dengan Mudah sekali begitu mengungkapkan kalimat-kalimat yang menggambarkan rendahnya sunnah. Turut, turut ini, turut atau mengikuti perkataan orang kafir terhadap kepada terhadap sunnah atau Al-Quran. Contoh, kan lagi viral sekarang orang mengatakan hadis itu kan baru ditulis 200 tahun setelah Rasulullah wafat. Jadi kemungkinan untuk dijadikan argumentasi itu sebenarnya masih mungkin dan tidak mungkin lah. 200 tahun itu waktu yang lama, 2 abad mas katanya. Ini yang sering orang tidak paham. Yang dimaksud dibuku, ditulis itu dengan adanya hadis secara riwayat itu beda. Di, yang dimaksud 200 tahun itu adalah tadwin. Tadwin itu dibukukan, bukan dicatat. Kalau dicatat zaman Abu Hurairah, apa kata Abu Hurairah? Amr bin As lebih banyak hadisnya dari aku karena dia mencatat. Bukan 200 tahun. Jadi Abu Hurairah mengatakan, saudaraku ini lebih banyak hadisnya dari aku karena dia men Berarti ada enggak mencatat? Ada. Ingat enggak cerita saya waktu Abu Hurairah dipanggil sama seorang amir? Abu Hurairah, tolong bacakan kami hadis. Dibaca Abu Hurairah 100 hadis diapain oleh tukang tulisnya? Dicatat di dinding kan? Dicatat. Setahun kemudian Abu Hurairah diundang, tolong bacakan lagi apa yang dahulu anda baca. Dicocokkan dengan catatan itu, ternyata persis tidak ada yang salah. Berarti sudah ada catatan dari dulu. Betul. Rasulullah pernah bersabda, tulislah apa yang turun Al-Quran, jangan yang lainnya supaya tidak tertukar. Maksud jangan satukan antara ayat dengan hadis. jangan satukan antara ayat dengan penjelasan nanti tertukar karena bahasa Rasulullah dengan bahasa Al-Qur'an mirip coba dengar hadis-hadis itu bahasanya sama oleh karena itu kemudian setelah Al-Qur'an sudah turun banyak sudah penjelasannya banyak sudah diketahui Al-Qur'an dari awal sampai akhir mulai orang menulis menulis katanya dulu banyak yang tidak bisa menulis betul lebih banyak yang tidak bisa menulis tapi banyak yang menulis kalau penduduk Indonesia sekarang berapa juta? Kemudian satu persen saja bisa menulis itu kan jutaan, dua juta, dua juta itu terlalu banyak untuk penulis untuk merekam sebuah peristiwa. Sekarang kita baca di mana-mana, di berapa orang yang nulis satu saja wartawan, wartawan dari majalah apa nulis disebar viral satu. Bagaimana kalau sejuta? Jadi diingat penulisan hadis 200 tahun pada abad kedua bukan penulisan pencatatan tapi dibukukan diapain? dibukukan sebab apa? Imam Abu Hanifah itu meninggal 150 tahun setelah hijrah berarti belum 200 tahun ada ndak tulisannya Abu Hanifah? ada banyak Imam Malik meninggal tahun 170 9 Hijri, belum 200 tahun. Ada bukunya, ada lengkap. Baru Imam Syafi'i 204 meninggal. Baru kemudian Imam Abu Ahmad bin Hanbal tahun 241 meninggal. Jadi dari tahun 150 Abu Hanifah meninggal, lahir Imam Syafi'i. Imam Malik meninggal. Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal terakhir 241 meninggal. Ini semua sudah tercatat. Nah, tahun 200 itu dibukukan. Tadwin namanya. Makanya ada namanya Diwan. Diwan Syafi'i. Diwan, Diwan itu kumpulan tulisan-tulisannya para imam. Eh, jangan apa namanya terpengaruh oleh kalimat orang kafir mengatakan sudahlah hadis itu tidak absah karena penulisannya saja setelah 200 tahun. Itu pembukuannya. Tulisannya banyak. Bahkan satu hal yang tidak diingat manusia. Tingkat kemampuan daya rekam hafalannya sahabat. Tadi sudah diuji. Setahun minta diulang lagi hafalannya tidak ada yang salah satupun. Ini luar biasa. Luar biasa. Hafalan. Dan sejarah kita di Indonesia ini banyak yang terus diperbaharui berdasarkan tulisan atau hafalan. hafalan dari cerita para mantan pejuang dahulu yang masih diingat. Termasuk juga ceritanya siapa tentang G30 SPKI. Ada polisi yang sedang apa itu patroli. Akan itu yang bercerita tentang lubang buaya. Catatan atau menurut cerita? Cerita sang polisi yang patroli diingat betul apa yang terjadi. Itulah yang menjadi sejarah kita. Jadi memang absah Kisah seorang yang jujur, yang bersumpah dipastikan kebenarannya juga menjadi sejarah. Nah ini bagaimana bukan sejarah? Ini ajaran yang terbimbing oleh Allah swt berkata, berfirman, Al Quran itu dipelihara, wa mislahu ma'ahu dan juga ada yang seperti Al Quran juga dipelihara. Apa itu? As sunnah dipelihara, dijamin yang sahih akan tersampai hari ini, Pak Subhanallah. Kalau kita baca hadis sahih, jelas dikatakan ini sahih, ini tidak sahih, ini hasan, ini dhaif. Bahkan tingkatan-tingkatan hadis dalam bentuk penulisannya pun dijelaskan. Ini hadisnya mursal, ini hadisnya apa namanya? ada disebut dengan hadis apa mutawatir ada karena ada ada hadis ahad macam-macam ada hadis gharib semua di, dijelaskan oleh para ulama. Tercatat itu sejak 200 tahun pembukuannya. Hadisnya ditulis sejak zaman dahulu sudah ada. Baik. Aa, jadi <coughs> yang menolak ini semua cenderung atau bisa menjadi murtad. Kalau murtad, Allah berjanji di surah Al Maidah ayat 54, surah Al Maidah ayat 54. Taufiqullahi nashshatan rajim. Allah berfirman wa may yartadd minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbunahum wa yuhibbuna Siapa yang murtad keluar meninggalkan ajaran agama ini bagian yang datang dari Allah berupa Al-Qur'an ataukah bagian yang datang dari Rasulullah berupa sunnah yang murtad mengeluarkan diri dari agamanya maka Allah akan mendatangkan kaum baru selain kalian mereka dicintai oleh Allah dan mereka pun mencintai Allah Subhanahu wa taala. Cirinya jelas, azillatin alal mu'minin. Mereka lemah lembut dan tidak keras kepada sesama orang beriman. Aizzatin alal kafirin amat tegas berhadapan dengan orang kafir dalam hal-hal yang bersifat keagamaan. Tidak ada toleransi dalam hal keagamaan. Kemudian yujahiduna fi sabilillahi la yakhafuna laumata laim mereka bersungguh-sungguh berjihad di jalan Allah dalam perangkah dalam dakwahkah dalam menjalankan agama semuanya disebut jihad kalau tidak ada perang kalau ada perang yang lainnya tidak disebut jihad apa kata Allah mereka tidak takut dicela oleh siapapun jadi selama mereka menjalankan ketakwaan dan sunnah, tidak takut dicelak oleh siapapun. Itu di malam kita sebutkan, la khaufun alaihim wa lahum yahzanu. Tidak takut dicelak oleh siapapun dalam menjalankan agama. Kalau luput darinya sesuatu yang dia harapkan atau yang sudah diberikan Allah, dia tidak sedih. Bapak salat Jumat, salat berjamaah, baru sehari beli sandal bagus, Begitu turun sudah tidak ada sandal yang tidak sedih, baru sandal. Mobil saya bawa kalau solat Jumat kalau hilang, misalnya, iya apa aja saya nak bilang gitu tidak punya mobil. Kita punya. Faham, <coughs> pak ya? Kalau itu sarana untuk menegakkan perintah Allah kawan hilang, tidak sedih. Orang yang datang solat ke masjid tidak kehilangan apa-apa, pahalanya besar. Tapi kalau ada orang salat ke masjid kehilangan sesuatu yang besar tambah besar pahalanya. Tambah besar, tapi jangan berharap pak ya. Jangan berharap mudah-mudahan mobil saya hilang supaya tambah besar pahala. Jangan, tidak boleh kita mengharap keburukan ya. Tapi seandainya, ya kecil-kecil lah dulu sandal, apalagi pak, ya jam tangan kadang-kadang yang murah-murah dulu pak ya. Jangan yang mahal-mahal. Kalau mahal mungkin masih sedih. ya, <laughs> yang sederhana sederhana dulu. Paul pen ketinggalan habis nulis, tidak sedih. Baik Allah SWT mengatakan la yakhafuna laumata laim. Kemudian Allah zalika fadlullah yutihi may yasha. Wallahu wasi'un ahli Itulah karunia Allah diberikan kepada siapa yang Allah kehendaki. Siapa mereka Pak yang seperti itu? Disebutkan tadi alladzina amanu alladzina taqaw wa hum muhsinun. Yang bertakwa dan menjalankan kebaikan-kebaikan. Kebaikan itu diajarkan oleh Rasulullah SAW dalam sunnahnya. Maka marilah berusaha Alhamdulillah kita sudah memelihara solat wajib. Tapi ingat kewajiban itu bukan hanya solat. Kewajiban seorang suami kepada istri juga kewajiban. Kewajiban bapak kepada anak juga kewajiban. Kewajiban yang diamanahkan kepada kita juga kewajiban. Apa saja amanah yang diimpan kepada kita, mari kita lakukan. Anak amanah dari orang tua, jalankan. Istri amanah dari suami, jalankan suami amanah dari Allah Subhanahu wa taala jalankan maka itu semua kewajiban yang bekerja subhanallah amanah kewajiban jangan sekali-kali meninggalkan amanah kerja untuk melakukan yang sunnah keliru bukan saleh salat duha di jam kerja itu tidak saleh kenapa itu bukan untuk digaji salat sunnah kita digaji untuk bekerja nah kalau dia pas istirahat Waktu makan Orang makan setengah jam Dia sepuluh menit Karena yang sebagiannya dia gunakan untuk baca Al-Quran Tidak apa-apa Memang untuk istirahat terserah Atau dia saum tapi kalau jam kerja, tidak boleh kita pergi solat sunnah setengah jam, zikirnya satu jam setengah, dua jam. Masya Allah. Wah, oh, soleh banget karyawan itu luar biasa. Walaupun kerja, tetap dia solat duha salah. Ini, ini contoh menjalankan kewajiban dan Allah mencintai kewajiban itu daripada yang yang lain. Kalau solat wajib dengan solat sunnah saja Allah lebih suka yang wajib dengan yang sunnah. Apalagi hal-hal yang bersifat lain-lainnya. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik dan bimbingan kepada kita untuk istiqamah dalam kewajiban ini yang tidak hanya solat tapi semuanya. Kemudian kita mohon kepada Allah supaya kita berada di jalan sunnah. Apa saja yang kita lakukan berkaitan dengan hidup kita Mari kita bertanya kepada Rasul apa yang harus kita lakukan, lalu kita jalankan. Jika tidak ada, maka berbahagialah kita dalam sesuatu yang tidak disunnahkan sehingga kelak kita dengan senang hati dipanggil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk turut minum air di telaganya. Mudah-mudahan kita tidak termasuk yang diusir dari telaga itu karena kita terlalu sering mengabaikan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian, الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته